Kalpasan nga dari iti timpuar a reklamo panggep iti karaytoy panaka-reconstruct iti kalsada apaset ti barangay 18 iti Sarat, Ilocos Norte, mga kaibigan ket immapela iti biyang ti DPWH kadagiti motorista a kanayon a dumaldalyasat iti karaytoy a lugar. Asigon kanya daket aganos paylaeng dagiti motorista nga agdaldalyasat tangamin gagayem ken kabsat ket ikarkarigatan iti biyang dati kontraktor maobra nasaya at tapno ni gastaket na pimpin na sumetlaeng iti pagdalyasatan dagiti na duma-duma ang motorista nga agturong iti dumaya paset iti probinsya nga Ilocos Norte. Aging gana karita gondaway ket problema paylaeng dagiti sumagmamano ang motorista nga agdaldalyasat iti madama ang matartarima na kalsada iti paset na ti barangay 18 Sarat, Ilocos Norte. Gapuanan na tano oras ti rush hour ti bigat ken ti malem ket awan ti mangimando ti panagdalyasat dagiti na duma-duma a klase ti lugan a mapan agitulod dagiti agturong iti pangopisinaan dagiti mapan agbasa karagiti kabangibang a lugar ti Sarat dagiti agturong iti dumaya paset ti probinsya ken dagiti dadumapay a mga aramat iti kadaytoy a kalsada. Adda dagiti sumagmamano a kaprobinsyaan iti Ilocos Norte ang nagipadanon iti biyang ti JCQ online TV channel dagiti mapaspasaranda a problema iti karaytoy a kalsada tasigon kanyada ket nakurang amin dagiti signages ken traffic light ang mangimando kuma ti panagdalyasat dagiti motorista tano daduma kunada ket adda dagiti Puera de los Benos nga agiman mando karagiti na duma-duma at transportasyon ti madi makaururay rason nga adda dagiti singsing kayat ti panagdalyasat na adaytoy painukuan ti rason a matraffic iti karaytoy a lugar. Kalpasan nga adu dagiti chats ken tawag anaawat ti JCQ News Team kadagiti sumagmamano a kaprobinsyaan a makapaspasar ti naipadanon iti JCQ ket dagusmet nga inpadanon ti News Team iti biyang ti Department of Public Works and Highways iti umuna a distrito ti Ilocos Norte. Intibuyan dati panagisarasarita ti JCQ online TV channel iti biyang ti DPWH kangrunan na iti Construction Department mga ka-JCQ. Pakaamo man sir, no kasano status namin sir dati nga proyekto iti biyang ti DPWH sir. Ito yung ngamin project tayo sir, kaya reblocking. Opo. So tiyan namin di problema tayo di project site. Narigat tayo nga gamit access road kasi igit ti balbalayan. Yes po. So tiyan natin pagpasensyahan tayo basilan apo di traffic ni kokos na ito. Ito yung nga project apo ket para di improvement di tayo traffic kasi perdi di kalsada tayo di jayan. So kailangan na ma-reblocking. So pagpasensyahan tayo basit ken rest assured apo nga DJ kurkurang ka traffic management tayo DJ ipanayunan tayo apo. Iba kami to kay contractor ra. Okay. Sir, apela pakaamo tayo kadigitay motorista nga agdaldalyasat iti karaytoy nga lugar sir. Dispensar rin na po dito yung di panaka delay na ito yung panakapalpas ito yung project apo ngayon. Rest assured nga paspasan tayo apo ken agnayon tayo ti traffic management para hanunay nga na traffic ken agnayon tayo ti tao iti nga project tayo no paspas po. Okay po.